Ningkum 2025 April 24 ni a chun Faridabad a Palla Police Station a mipa khat hi aga chen, ajinu amanna thu missing report aga bol in ahi. Hiche mipa hi Arun Singh akitin, Faridabad a Roshan Nagar muna kona mi ahi. Ama hi pon le von lam hoa sumkolvei mi ahin, 2023 kum a chu Uttar Pradesh a cheng Tanu Rajput kiti nu hi ana kichenpi ahi. Police ho koma jong chun aseiyin, April 23 ni a chun ajinu Tanu Rajput chu kailhanga me ding ima them le thil ima dangdang ho choa achen a kona ahung kile tapoi tin jong aseiyin, hiche jouva chu jan khovah hila anga vang uva in hung kile talou ahi tin aseiyin, hijeh a chu 24 April ni a chu police ho koma ajinu manna thua missing report ahung bol ahi. Arun pa Bhup Singh kitipa jong chu police station a chun achapa ahung lhonpin, amounu holdohna dinga chu amaho lama kona ajo chan uva pan alah u ahitan, ahivangin kamu jou pouve tin aseiyin ahi. A statement hon chu ajah suh phat un Faridabad police ho chun Tanu Rajput missing report chu ajih lut un kholna ahin nei pan ngal tauvin ahi. Amasan police ho chu a in lam un ache un, a in heng a inkom ho aga dongle un ahile, Tanu Rajput tehpi chun a in heng a inkom ho koma chu amounu hin jol dang asai a, hiche jeh a chu adongmapa toh kijam ahitai tin ana seile in ahi. Ahile, hichea kona chun police hon ahin ginmo u chu ahile, Tanu Rajput hin jol asai hiding ham ti chu ahitan. Hijeh chun police ho chun Tanu Rajput call data record ho chu acheck masa un, ahinla a call record ho a kona chun ama hin jol asai ahi tina thei ding proof amudoh pouvin. Hijeh chun hiche love affairs hidinga aginmo nau chu ana losam tan ahi. Hiche jou chun a in heng a inkom ho chu adong kit un ahile, Arun te insunga kona chu akinah uva akidel gin ho, akijah jing dan ho jong ahin hedoh kit un ahi. Hijeh chun police ho chun amounu u Tanu chu atehpi atehpu ham ahilouleh ajipa ham a inkote toh akinah jeh uva chu mun chom khat a hi chomkhat gapotdoh a, ni phabep jou ho le hung kile kit ding hinante tia hi ana gel u ahi. Hijeh chun police ho chun hiche case chu achom koidoh jep un phaten kholna anei be tapouvin ahi. Chuna kikah a chun Tanu Rajput tehteni in jong amounu u holdohna dinga police ho koma chu pressure ima jong apeh kit hon lou jeh chun police hon jong ana ngainep tauvin ahi. Ahinla Tanu Rajput apenna apa te ho lama chun police ho chu aniseh tobangin ahin contact un, achanu thu ahin dong jing un, akinthei lama achanu u chu ahin holdoh peh diuvin angeh ngeh jing tauvin ahi. Chujongle Tanu tehteni mama chun amounu hon Tanu chu iham khat alo hon a, aselmang hon hiding ahi tin aginmo thu u jong police ho komin jong ana sei uvin ahi. Hitichun achanu u case chu phatecha akhol kit diuvin ngehna anei jing tauvin. Chutia Tanu Rajput penna a insung mite a kona pressure aum jing phat in police ho jong Tanu jineina ajite in lama chun aga che kit un, a insung mi ho chu khat khat in thudoh aga nei kit tauvin ahi. Hijeng jongle hichan jenga jong hin police ho chun imacha thuthah amudoh kit pouvin, a in heng a inkom ho pumpum in police ho chun Tanu Rajput hin jol asai a, mi toh jammang hitante tin akoi tauvin ahi. Hinla Tanu penna a insung mite chun hiche tobang asoh ding chu atahsan lou uva, anoplhah thei lou jeh u chun amaho mama akipan un kholna ahin nei tauvin ahi. Hitichun phat ahung che che in lhani lam ahung chedoh tan. Nikhat chu Tanu Rajput nu le pa chu ajineina atehteni komin aga che lhonin aga kihou tauvin ahi. Hinla hilai a jong hin thudih ima ahin mudoh dih naipouvin. Ahinla a in u chu ahin dalhah got lai uva chun a in mai uva septic tank khat kisem thah chu amudoh un, achesa lhani lah ho vela ana kisem panpan hile akilom in ahi. Hiche chu ipi dinga asem u ham tia adoh uleh a in uva chu twi lon lhahna ding akisuh aumlou jeh a, hiche septic tank chu twi lon lha ho kikholna ding le alon lhah lena dinga asem u ahi tin asei kit un, ahinla a in u chu twi lon lhahna ding drainage system hoitah um kit na ahi. Hijeh chun Tanu nu le pa jong chun hiche a hin ginmona ahin nei pan tauvin ahi. Hitichun Tanu nu le pa chu police station in direct in ache kit lhonin, hiche a thil ginmo dan hon ho chu aga sei kit lhon tan. A in mai uva chu apanna ding beihela septic tank khat kisem khu achesa lhani masanga ana kisem ahin, achanu hon jong chu achesa lhani lah vel ho a chu ana mang ahi kit le, achanu hon Tanu thina toh hin kijopna khat anei hiding ahi tin aginmo thu hon aga sei lhonin ahi. Hinlah evidence ima umlou a chu police ho chun hiche septic tank chu amoh hon kit theilou ahin. Hijeh chun hiche a in uva septic tank ana semsah ho lah a mi khat chu aga holdoh un, thudoh anei tauvin ahi. Hichepa thudoh anei nauva chun achesa lhani masanga chu hiche hi a in neipa Bhup Singh le achapa Arun Singh thusahna a kana sem u ahin. Abonbon a hi nikhat kah sunga kajosuh u ahi, tin jong ana seiyin. Arun Singh le apa chun hiche khosung chu akin thei lama ahuh dim loi diu, tin jong einono uve, atin ahi. Chujongle a in mun a chun twi lon lena ding aboi imacha jong aumpon. Ahin ipi jeh a eisemsah u ham ti jong keihon jong kahe deh pouve, atin ahi. Hitia athusei ho ajah soh phat un police ho chun jong hiche muna hi thil khat kiselguh vang hi um ahi ti chu ahedoh ngal un. Hijeh chun khongai sot louvin Tanu Rajput jite in lama chun ache jel kit un. In le akimvel a twi lonna aboi ima abon umlou a, hiche septic tank hi ipi dinga nasem u ham tin aga dong jeng tauvin ahi. Hiche thudoh ajah jah a chun atehpu Bhup Singh chu amai athim lha jengin, athudoh u chu phaten jong adonbut thei tapon ahile, chea kona chun police hon jong hiche septic tank toh hin Tanu Rajput thina hin kijopna khat thuguh anei e ti chu ahedoh ngal tauvin ahi. Hitia Tanu Rajput tehpi le atehpu chu police hon khautah a thudoh anei phat un, atehpu Bhup Singh chu akitim jou tapon. Tanu Rajput chu atha uva, hiche septic sunga chu atahsa athilong chu avui u ahi tin ahin seidoh tan ahi. Hiphat chun khongai sot louvin police hon hiche septic tank chu hondoh ding agong pai ngal un, natong ding mi ho akou un, akhosung chu alaidoh un ahile, anoilam feet 10 chan lama athuhna lama chun Tanu Rajput thilong amonsa chu agamudoh un ahi. Athilong amudoh jou jou uva chun ajipa Arjun Singh ahin, ateh teni ahin, athum uvin police hon aman ngal tauvin, police station in thudoh anei tauvin. Chea kona chun athusim kiselguh jouse chu ahung kihedoh gam tan ahi. 2023 kuma chu Bhup Singh hin achapa Arjun Singh chu Uttar Pradesh a kona Tanu Rajput toh ana kichensah ahin, kichenna kin jong phatecha aboldoh uva, dowry jong phatecha ana pe u ahi. Ahile ajipa Arjun Singh le atehpu Bhup Singh kilosetna chu ahung sang cheh cheh jengin, akichen ni hon a kona nikho sot lou, lhakhat jong lhinglou lai ahin, Tanu Rajput chu a inkoten dowry apeh be theina diu tia hi ana engbol pan hon ahitan ahi. Hitia chu akama seitho seh seh hilouva, akhut alha uva, ana voh jiuva, hijeh a chu Tanu jong a in lama ana kile ahi. Chomkhat jou nunga chu agalepui kit uva, hiche tobanga chu abol kit talou diuva hi kamdam onem agatho uva, ahin lepui kit u ahi. Hijongle ahin lepui nau ni phabep jouva konin angaima bep in asugenthei kit un, sum hijaja nahin peh be sah ding ahi, ti hon demand abol un. Hinlah hiche chunga hin Tanu Rajput in jong athilsei ho jouse chu ana doudal kit in, ka in lam uva kona cheng khat jong kahin polut be talou ding ahi, ana tin ahi. Ahile Tanu chun a in lam uva kona sum imacha ahin polut be talou ding ahi ti chu ahet phat un, thadoh ding ana ngaito tauvin ahi. Hitichun ajipa Arjun Singh le atehpi, atehpu, athum uva kitho in amounu Tanu thana ding plan ahin sem uvin, April 20, 2025, hiche nia chu achennau aveng sung uva chu kichenna kin khat ana um ahi. Hitichun ami jouse chu hiche kichenna kin a dinga chu agache uva, kin a chu agajao soh hel teng uleh, hiche ni jan mama a chu Tanu Rajput chu tha a, in mai a chu septic tank khat sem a, hiche sunga chu vui ding atiu ahi. Hiche na dinga chun a in mai uva chun leiko alai un, septic tank chu akin thei pen in asemsah tauvin ahi. April 20 ni jan ahung lhun in, aveng uva mi jouse kichenna kin a dinga chun ache gam tauvin, mi jouse apotdoh soh phat un, amaho nucha chu kitho in, amounu u Tanu Rajput chu ana that un, in mai a leiko alai nauva chun ana vui tauvin ahi. Tanu Rajput tehpu Bhup Singh chun police ho komin jong hitin aseiyin, April 20 ni a chu amounu an neh ding lah a chu imut milna thei ding lou ahal a ana peh u ahi tin jong aseiyin. Chutia lou kilhah an chu aneh a, a room sunga khohelou a aum phat a chu, jingkah lam nidan ni lah vel ho a chu atehpu Bhup Singh chu amounu room sunga gache a, amounu chu ana tha ahi. Amounu atha masanga chu alunggel a hung um chu ipi ham itile, atha a atha ngal ngal ding ahitah le, atha masanga chu luppi a pha ahi ti lunggel chu ahin nei kit in, hitichun alungthim setna chu ahin juiyin, amounu atha masanga chun ana luppi nalai sah in ahi. Chujou a chu alolpun a akan a, hitia chu ana kanlih a, ana tha paipai a. Atha jou a chu achapa le ajinu toh kitho uva, inmai a septic tank asem sung uva chu ana vui mang u ahi. Hitia chu ajing a chu natong mi ho akou uva, amounu athasa u chu ahung mun phat le anam ima ho ahung kihetdoh nalou dia hi achung chu phatecha ana huhbit sah u ahi. Hiche jou ni li jou April 24 nia chu Arun Singh le apa chu police station a gache lhon a, ajinu atha u chu police ho le mihon ahin ginmo nalou diu tia hi missing report agabol lhon ahi. Chujou a chu Tanu Rajput tehpi ma chun athilbol u min ahetdoh nalou ding tia hi amounu chu jolsai ahin, adongmapa toh kijam mang ahitai tia hi mi lah a ana sei lele nalai ahi. Police hon jong abul a chu hiche thu chu ana tahsan uva, Tanu chu jolsai dinga ana ginmo u ahin, ahinlah Tanu apenna anu le apa te ho a kona adihlou dan ho hatah ahin sei uva, pressure hatah ahin peh jeh un mithat ho chu matdoh in ana um thotho un ahi. Police ho chun Tanu jipa atehpi le atehpu amaho thum sese chu amounu u thana a pan ana lah u ham tia hi ana gel u ahin, ahinlah khonung in ajipa sopinu jong chu ana jao ahi dan chu ahin hedoh kit un, ama jong chu ana man kit ngal un ahi. Hitichun a inko uvin police hon ana man un, a case u hi ache jing lai ahin, ichan geiya thu ahin tankhum diu ham vang akihechen naipon ahi. Tunia dingin hichan chu hintin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.